Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no kuv muaj sij hawm tuaj yos ua si rau ntawm lawv thaj chaw ua si hais tias Thab Ntxa Loos na yom. Ces kuv yuav los thaij tej chaw ua si rau peb sawv daws tau paub tau pom na. Nej soj lawv kuv qab peb mus saib, hauv no muaj ntau ntau thaj chaw ua si na yom. Muaj tej tsiaj ub tsiaj no, kuv yuav coj peb mus xyuas cov tsiaj na. Nej saib na. Ntawm no yog qhov chaw chaws mus rau hauv lawv nkuaj tsiaj na. Nej nrog kuv thiab peb mus rau hauv saib muaj dab tsi. Xub xub thawj no no yog peb pom ib co noog loj them no yom. Cov no cov noog, cov noog no loj heev. Cov noog no mas loj tiag tiag, txij yus siab dua yus thiab. Noog ko mas siab dua yus thiab. Loj them, paub nws tsiv los tsis tsiv thiab lauj, siab dua kuv thiab. Ua niag noog no siab dua kuv thiab os. Ua lub taub hau khoov, lub taub hau qis qis los zoo li no, luaj ib lub rooj fab tsum ne lauj. Muab los hais ces luaj ib lub rooj fab tsum ne lauj. Cov noog ko mas loj them, lub taub hau siab dua yus lawm thiab. Lub cev nyob puag hauv lub taub hau siab dua yus thiab lauj. Loj heev li lauj. Cov no mas paub hu ua noog roov los paub noog dab tsi lauj, loj tiag tiag lauj. Ntsis ho siab dua yus thiab, lub taub hau siab them. Ua, paub puas tom neeg, ntshai them lauj. Ib co qaib nyob no hab. Cov qaib no thooj yam peb cov qaib hauv tsev na, qaib qus na. Cov no qaib qus laib, qaib qus laib zoo li ko na. Cov no qaib qus laib los. Nej nrog kuv peb mus saib lawm pem saib tseem tshuav dab tsi. Tom no ib co ngus, nyob tom lub vaj no yog ib co ngus na. Muaj ngus nyob hauv no hab. Cov noog roov no loj tiag tiag yog, lub taub hau siab them lauj. Ua lu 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 lu, ua lu lu, lub taub hau siab heev lauj. Ko taw nyob puag hauv ko, taub hau nyob puag saum no. Kuv lub maiv thaij tsis los tas lauj, thaij los lub taub hau tshuav ko taw hauv lauj, thaij los lub cev ko taw hauv ces tshuav lub taub hau lauj. Loj tiag lauj. Tshuav ib rab nyob puag tod mas thaij los tas nrho tam sim mas ntse mas luaj li ko, luaj nkaus ib lub rooj fab tsum ne lauj, loj tiag tiag lauj, luaj ib rab nyuj lauj. Ko mas luaj ib rab nyuj thiab, lub taub hau mas siab dua rab nyuj thiab os. Paub xyov yog noog roov los noog dab tsi lauj, loj them li. Tej puas ib rab neeg caij saud tsis ua cas na. Loj tiag tiag na. Hauv ko ces rab ko mas yog rab plis qaib los rab dab tsi lauj? Rab plis qaib los yog rab hma los rab dab tsi ne? Rab lub nkuaj no no. Tom ko, tom lub nkuaj no tsis muaj dab tsi. Rab ko mas yog rab dab tsi ne? Rab luj tsa. Luj loj luaj li. Rab nyob hauv no rab luj lawm. Loj tiag tiag na. Luj los yog rab dab tsi lawm? Cov os dej ko loj them li. Cov os dej ko mas siab siab ntshai muaj tau 80 feeb, 60 feeb tej, 60 feeb. Rab noog ko, noog no yog rab os dej los rab tsi loj them lawm, ko kog dab tsi loj them. Siab muaj 60 feeb. Ua luj, rab noog roov tod mas thiaj li loj xwb tiag, tuaj no mas thaij los tas nrho na. Loj them os. Rab noog roov no mas loj tiag tiag lauj. Rab ko mas ntshe siab muaj ob tshim ntau los. Rab noog roov no siab muaj ob tshim ntau na. Sawv daws saib rab noog roov, rab noog ko noog roov los noog dab tsi los kuv leem hu li xwb tsis paub thiab. Ua, pw hauv av los zoo li ko. Ncej puab mas dawb rub paug xwb. Tom no. Sawv daws nrog saib lawm. Yuav thaij tej tsiaj no lawm. Hauv ko muaj ib co qaib qus hauv no hab. Rov qab pom ib co qaib qus dua. Cov qaib qus nyob no. Qaib qus lawm. Ha? Rab no ua si ua yom. Nws seev cev as. Ua, seev cev yog. Ua, rab noog ko paub seev cev. Rab noog roov na yom. Ha, tsis yog noog roov os. Loj them, luaj ib rab nyuj na. Muab hais luaj ib rab nyuj na. Yog noog xwb na tab sis luaj ib rab nyuj tiam lawm. Hais lub taub hau sawv tuaj mas lub taub hau muaj ob tshim hla lawm. Lub cev hauv ntshe muaj ib tshim, lub cev hauv muaj ib tshim tsib tej no. Siab muaj ib tshim tsib tshim rau tej, lub taub hau nce saud ob tshim ntau no. Ob tshim ntau li. Hauv ko muaj dab tsi ni yom? Plis pem pem os. Os, cov plis tsis tawm tuaj ho ne pas. Me ntsis mus pem ntsia saib yom. Ntsia tsis pom. Nej ntsia cov neev plis hauv na, ntsia pom tsis tshua zoo hab tab sis mas nyob nraum zoov thaij xwb pom tsis tshua zoo hab tab sis neev plis hauv luaj ib lub ncauj ntim li ntag na. Loj dua luaj ib lub ncauj phaj nyob. Cov neev plis mas luaj ib lub ncauj phaj li na. Nej ntsia cov txaij txaij ua ob peb hneev, ob peb neev, ob peb hauv hmlos hmlos hauv mas yog neev plis na, luaj li ib lub ncauj phaj nyob na. Luaj lub ncauj phaj dawb, luaj lub ncauj phaj dawb no. Cov plis pw pem cov nkuaj pem lawm, nws tsis tawm tuaj thaij los tsis zoo, ib me ntsis los kuv mam nrhiav kev thaij rau nej saib na. Peb mus ntsia dua lwm thaj saib muaj dab tsi thiab. Niag noog ko lub taub hau siab dua yus lawm ntau lawm kwv tij lawm. Koj tshuav dab tsi los? Peb mus saib saib tshuav dab tsi na kwv tij na, nej nrog kuv saib peb xyuas tsiaj na. Hnub no tau lub sij hawm zoo tuaj xyuas tsiaj na. Muaj cov no, cov no ntshe hu ua ko koo na. Peb Hmoob mas paub hu dab tsi na, nraj los dab tsi na. Noog koob na, cov noog koob nyob no na, zoo nkauj them na. Ua li thiab. Nej ntsia noog koob no na, loj loj zoo zoo nkauj muaj lub pas dej rau lawv de hab na. Cov no yog nws tsis tau seev cev, thaum twg nws seev cev mas nthuav rab tw li ib lub ib rab ntxuam na. Cov no nws tsis tau seev cev li na, thaum twg nws seev cev mas nej yuav pom hais tias nws nthuav nws rab tw mas zoo li ib rab ntxuam kiag na. Cov me me no puas yog cov me nyuam? Muaj rab txaij txaij no rab qaib os. Rab dawb no koj as. Rab dawb no mas ntshe yog rab tias lam kaub. Rab lam kaub dawb paub thaim lus na. Noog maum dawb, rab no dawb tiag tiag ntshe lawv yuav kim los na. Nej saib na. Nej saib rab noog maum dawb no na. Noog maum dawb na. Rab no mas yog cov kim nyiaj kawg na kwv tij na. Peb mus saib dua lwm rab hab. Saib rab puas tseem tshuav yam dab tsi hab na. Ntawm no lawv sau txwm ntawv hais tias cấm chọc phá ne, cấm chọc phá thú, tsis los tias nkaug cov tsiaj hauv na, tsuas los saib xwb, tsis los cev pam mus nkaug na. Peb saib cov nkuaj tsiaj no saib nws tseem tshuav dab tsi ntau. Kuv thaij rau nej pom cov tsov nyob hauv no. Rab tsov na, rab hauv no rab ko npauv na. Kuv yuav rub lom zem me ntsis rau nej saib saib na. Ua, ua, ua. Ua tsheb quảng báo no mas loj them na. Nej ntsia mas txaus ntshai kawg lawm. Tsheb plis txaij na, tsheb quảng báo na, loj them na, yaim nplaig lawv lias xwb. Ua, tsheb tod tsheb me nyuam los cas? Tsheb seb tom no tsheb loj dua, tsheb seb. Ngoo lauj, tsis tau loj heev tab sis ngoo ngoo lauj. Tsheb ko tsheb me nyuam na, tsheb tseem me nyuam xwb na. Tsis ntshai, poob hauv los khaws tau tsis ntshai ne. Niag plis, niag me nyuam plis no ngoo laus laus heev na lawv no. Nej mloog mas, nyeem mas nws nqhis nqaij kawg na. Cov no mas yog cov plis txaij na, cov plis txaij nws me zog. Yog cov no yog lawv tu lawv los yog nws tsis tso tej. Tseeb nyiaj huv luaj los lawv tsuag tej. Ntshe lawv tsuag hab ka. Plis txaij peb saib npaum li no, peb coj peb mus saib tias cov tsov na, cov tsov sư tử na, tsov na, tsov laus nyob hauv no. Cov no mas cov tsov na, tsov na, tsov na kwv tij na. Ntshai them. Tsov no, nyob tus nws tseem khiav nkaum yus hab los yog nws ngas yus. Muaj rab pw saum lub rooj ntxeev tiaj zoo zoo na. Daim koob phom tiam sis paub ho puas yus puas los tua hab. Tua mas paub ho puas yus yuav tua nws los nws yuav tua yus. Ua luag siab tias tsov na tsov ngoo mas txaus ntshai tiag tiag lauj. Pw hauv ib rab pw hauv qab rooj, rab pw saum qaum rooj. Nej saib mos. Peb mus ntsia rab txiv thaim haj yam loj, rab txiv thaim tsov lauj. Ub, rab no ob rab niam txiv no nyob ib lub nkuaj. Lawv txhob txwm tso nws nyob ib lub nkuaj no kom nws ua me nyuam lauj. Ha, nyias los nyias puas yog? Nej ntsia saib loj heev lauj. Yaim nplaig liab liab lauj, kuv lub maiv thaij yuav tsis tas lauj, loj tiag tiag lauj. Yaim yaim tes xwb li lauj. Rab txiv thaim pw saum lub rooj no mas noob qaus mas txi ncuv xwb lauj, nej ntsia. Noob qaus, ub luj, noob qaus txi ncuv. Ub, noob qaus txi ncuv yav qau dai viam hab. Qhov me me dai viam no xwb yav qau. Taub hau tsa tsa lauj, lub taub hau tsa tsa loj them ub yws. No, txaus ntshai tiag lauj, noob qaus txi ncuv no tus no na. Khiav ntag. Cov no koj tua ib teg tsuas tsab nws dov tuag lauj. Ua tus ko yaim nplaig lawv liab. Tsis da li. Sawv tuaj lauj. Niag khoob tsov na. Cov no mas lawv hu ua tsov laus mas cov no lawv los. Tus no tus khoob tsov na tus. Ub, tsis ntshai li. Tus no khoob tsov na. Tshuav tus txiv tsov no tsis sawv los ntsia ib pliag seb. Hais nyob tus twm loj tus twm tsis yeej thiab no. Twm loj tus twm tsis yeej ib rab ho no. Tsis khawb twm nce saum twm nraub qaum lawm twm tsis yeej. Yog tiag lauj. Ub yus, tsov ngoo laus laus. Nej ntsia tus txiv no yog tsis sawv los kuv thaij tsis los nws lub caj dab xwb, lub caj dab muaj plaub ntxhov nphoov lauj. Tus txiv pw saum lub rooj mas muaj, lub rooj muaj ob tshim, lub rooj yuav luag muaj ob tshim li pw puv nkaus lub rooj, rab tw mas tawm nraum zoov thiab lauj. Nej saib tus txiv tsov pw saum lub rooj saib puv nkaus rab tw dai vias nraum zoov los lub rooj no mas cuag lug muaj dab tsi li na. Lub caj dab tod mas ntxhov nphoov xwb los tus no mas lawv hu ua tsov laus li. Tsov laus mas yog tus no ntag os. Nej ntsia lub taub hau seb yuav xav sawv tiag lub ntxeev tiaj, ntxeev tiaj ntxeev qaum. Hauv no ob niam txiv nyob hauv no. Tsav txaij ngooj laus laus hauv no lawm. Tsav txaij ngooj laus laus hauv no na. Ua yus tsav txaij. Ua yus, tsav txaij ngooj laus laus lawm. Ua tsis yeej li os. Cov ko me me tab sis twb loj dua ib rab dev a. Yus yuav ua cas yeej os. Rab dev twb tsis loj pes tsawg yus twb. Ntshe tuag ib pawg tej ntag. Luaj li ob rab xwb qab zaum tuag, yus nws tuag ib pawg na. Yog tsuab los yus caj npab tej hab ko taw xwb ne yus haj coj, yog tsuab los yus qhov twg chaw zoo ne yus tsis tswm na. Coj peb mus saib dua lwm qhov saib tshuav li. Peb kwv tij, kuv thaij cov dais hauv no na. Kuv thaij dais rau peb saib lawm. Dais dub, cov no dais dub na. Dais dub nyob ko. Ntshai ntshai tsam maiv poob thiab tiag lauj. Dais lub ntawm no mas dais dub li na. Dais lub rab no rab pw nram hav pw lub pas dej na. Pw ntawm ntug dej na. Dais dub mas dub hnyo cuag pob ncaig tiag na. Tshuav ib rab nyob saum lub tiaj saum no na. Lub tiaj, dais mas nej ntsia mas dub nyos zoo li ko xwb. Rab ko mas ntshe muaj yim com tej na, xya com yim com tej os. Rab saum lub tiaj no mas ntshe muaj tau yim com na. Yog na. Dais lub taub hau mas tsis loj heev no tiam sis mas lub cev mas nkoov zim. Rab ko mas kuv xav tias ntshe muaj tau xya com tej na. Rab nej pom ntawm no ntsia mas kuv thaij mas ntsia luaj li xwb tiam sis hnyav muaj tau xya com tej os. Xya com, xya com ntau tej thiab. Rab pw hauv lub ntug dej hauv no mas, rab pw hauv lub ntug dej no mas kuj loj kawg na. Ces kuv coj peb mus saib rau lwm thaj dua na. Peb mus saib rau lwm thaj dua. Peb saib rau lwm thaj dua saib tseem tshuav dab tsi sab. Kuv xav tias pem no ntshe muaj ntxhw los muaj dab tsi mog. Ub, rab no, rab tsov, ib rab tsov no hab lauj na. Rab tsov na. Rab tsov loj tiag na. Rab tsov lawv thaij ib tug duab rau nraum zoov no peb saib, peb mus saib rab tsov hauv no lauj. Ub, rab tsov los ze ze ho. Ub, rab tsov no txij yus kawg, txij yus kiag rab txiv ub. Rab tsov no mas cev mas ntev dua ib rab nyuj thiab os. Rab mas loj heev tiag lauj, tsov no. Ua pem lawm, ua pem lawm thaij tsis los. Ua rov qab los lauj. Cev ntev tshaj plaws rau lawv lauj, rab no mas cev mas muaj ob tshim ntau lauj. Lub cev muaj ob tshim ntau. Ha. Ntshe tus koj hais tsiaj tshiab tus no as. Kuv yuav tsum ngam ze ze saib nyob cas ua lawv kuj nej sawv saib ua. Nws ua tsis tau cas rau yus sab sis mas. Nyob tus nws qhov muag tseem ntsais ntsais rau yus thiab ne. Lawg lwm na, niag tsov no mas lawg lwm, nej saib na. Rab tsis yog baub, rab sib tw mas, rab tsov mas. Rab tsov na. Ntshe Hmoob hu tsov xwb kag. Ua yus. Hauv niag tib daim tso tuab them ub. Peb ntsia tsov lom na lawv lauj. Luag sij tias tsov lom, tsov lom zoo li cas los nej saib lauj. Tsov qhov pem rov qab los na lauj. Saib lauj. Tsov lom ntxhov hnyo zoo li cas lauj. Ntshai, nws nyob nws hauv tab sis yus ntshai kawg. Niag tsov tom no ces tsis qhov deb qhov tod los thaij kom los zoo mas. Nws nyiam los ze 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 thaij tsis kev los thiab tiag lauj. Niag tsov ko. Ua, zaum no yuav thaij los zoo lawm lauj no. Zaum no mas thaij los zoo them lauj. Lawm mas loj tsis loj li, luaj ib phab tsev tiag tiag lauj. Zaum no ua pem lawm thaij los zoo los zaum no. Mas thaij los zoo zoo zaum no los mas yuav pom zoo zoo loj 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 luaj ib rab txiv nyuj lauj. Zaum no mas pom zoo tiag tiag lauj. Tsov mas yog li no lauj. Tsov mas yog qhov no lawm ua no ntsia ua yuav ua yuav ua yuav yuav. Ntshai them. Peb saib pem no hais hais tsi. Pem no lawv luag sij tias yaj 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 ces yog cov saum no lauj. Cov yaj nyob saum no na. Zaum no mas yog pab yaj, pab yaj, pab yaj mas yog pab yaj mas nyob saum no na. Pab yaj na. Saum no cov yaj na. Cov yaj cov saum no na. Con này chắc thoải mái vào đấy nhỉ? Con này con chiên đúng không? Con chiên, con cừu là con chiên đấy. Đấy, đây là bầy chiên nhá, anh em nhá. Bầy chiên đó. Lông cừu đó. Con cừu hay là con chiên nhá, thì vẫn là một cả thôi. Đây nhá. Đây là con chiên này. Anh em coi này đây, đây là con chiên ở thác Gia Long đây. Nha, khu du lịch thác Gia Long là còn nhiều điểm đáng chơi lắm nhá. Kia là con nai phải không? Đây, góc bên kia là con nai nhá. Cov nyob pem no ces yog cov kauv na. Cov kauv nyob puag pem ntug pem lawm, ces kuv rub los, kuv rub los ze saib puas pom me ntsis na. Thaum rub los ze ces kuj pom tsis zoo lawm thiab, nws nyob deb dhoo lawm, lawv tseem xov ib ntus vaj no thiab ces pom tsis zoo na. Koj cân puas yog? Koj cân puas yog? Tus ntshai thov tsis tau. Saib tsov dua ib zaug ntxiv thiab ces peb mus na. Rov qab saib tus tsov loj them ntawm lub khu du lịch Gia Long no na, thab Gia Long na. Tus tsov loj tshaj plaws nyob rau ntawm thaj no na. Tus no tus loj tshaj plaws, ntxim saib tshaj plaws yog tus ko na. Luag sij tias ntshai tsov ntshai tsov ces yog ntshai npaum li tus no nyob hauv ni lawm, tiam sis mas lawv kaw qees rau lawm, tiam sis yus tseem, yus thaij thaum los ze yus tseem ntshai thiab na. Tsis kab nyias tas lawv ua mas tag tsis tau lawm. Khá nhiều li đấy. Niag tsov mas nqhis nqaij neeg na, lawv na, nqhis nqaij neeg na. Tus niag qis qis muag ntshe nws kuj ntshai yus thiab. Li lub yus mas nyob tsis tau puas qhov lus. Yus mas nyob tsis tau puas qhov li os. Nej saib lub tsov los lawm lub, tsov los lawm lub, ua yus los ntxoov nyos zoo li no tiag lub. Wb mus nyob nram lub qhov rooj ntawm ni, thaij ib teg saib tuaj tsis los tos. Tuaj tsis los tos. Lub qhov rooj ntawd ntshe ruaj tsis heev no cas. Tau lawm na, peb saib npaum no xwb, peb yuav tawm mus lwm qhov, yuav mus saib lwm qhov na kwv tij na. Sawv daws saib, tim cov qhov tim muaj ib co dais coob coob nyob hauv cov qhov lawm, loj dua cov nraum zoov li thiab, tab sis mas nyob qhov lawm tsis tawm tuaj. Ces peb saib dais ces ntshe saib li no xwb, yuav mus, peb yuav mus lawm lwm thaj na. Niag dais laus no luaj li na, niag dais laus no loj them na. Dais laus no, tshuav rab dais nyob hauv no loj them luaj li na. Peb mus saib lwm cov anh em nhá. Cài hương đâu rồi ta? Con cài hương trong này đây. Con cài hương. Yog mab no. Kwv tij na, mab no. Tus mab no, mab nyob no na. Ntawm no yog mab no, mab txaij no yog. Cái mab txaij zaum cov vov no na. Cov mab na, mab nyob no na. No yog mab na. Ntawm no yog mab. Mab nyob no na, kwv tij na, mab zaum cov vov no na, mab zoo li no na. Nej tsis tau pom mab ces mab yog tus no ntag na. Coj nej saib qhov no peb mus saib lwm thaj na. Kuv coj nej mus saib tias cov tias nab qa dej no, kij doj no, kij doj txaij no, kij doj hua na. Coj nej mus saib na. Nyob ntawd na, nyob tim Txooj Ntoo no muaj rab nab qa ntsuab hab na, muaj rab nab qa ntsuab, muaj rab nab qa txhos na. Nej saib nyob ntawm no, loj loj nyob ntawm rab ntoo no, muaj ib rab nyob tom ub, ob rab na, ob rab sis los nrees no, rab ntsuab rab txhos na, rab txhos rab ntsuab na. Los nyob ntawm no na. Nyob hauv no na. Nyob hauv no na. Nab qa tsiav kij doj. Rab ko mas ntshe muaj ob ciab ntau peb ciab nyob. Peb mus saib rab plis liab na. Rab plis liab lawv hais tias los tua tua tawm na puas yog? Rab plis liab tua tua tawm yog rab hauv no na, nyob hauv no na. Kuv mam nrhiav ib lub qhov thaij rau peb saib zoo zoo os. Rab plis liab nyob hauv no na. Plis liab, plis liab uas sij los tua tawm ces yog rab ko na. Ntsia hais, rab plis liab rab no na, rab no na. Plis liab yog niag ko na. Niag plis liab nyob lub qhov no nej saib na. Tsw kub hnyiab, lawv twb hais tias tsw kub hnyiab ces yog plis liab no yog rab no na. Nej saib, rab plis liab nyob no na. Plis liab zaum cov vov na. Nej saib mas, tsw mov nplej nplaum tsw kub hnyiab txhi lawm. Peb mus saib lwm qhov na kwv tij na. Peb saib lwm qhov. Tom no yog ib rab niag noog dab tsi lauj. Rab noog dab tsi lawm na. Rab niag plas loj ni na. Dab qhuav los dab tsi lawm. Peb mus saib lwm thaj na los na. Peb saib hauv no na, hauv no yog ib co tsiaj uas tsis tshua paub hu thiab na. Tej zaum yog niag zaj npuas los yog dab tsi loj loj luaj ib rab niag npua no. Tawm hauv lub cooj tuaj na. Paub rab dab tsi lawm. Rab tsiaj dab tsi tsis paub hu, loj thiab na. Ub, rab nyob hauv no. Ub, muaj ib rab dab tsi hauv as. Os, yog, muaj ib rab vaub kib zaum cov vam tom nej lawm na. Reb vub kib zaum cov vas tas no. Tus no mas zoo xws zaj npua na tab sis ua cas zaj npua ho zoo tsis thooj li thiab. Tsis paub, ntshe zaj npua txho. Yog rab no mas tsis paub tiag rab no. Zaj npua txho leej vij tiag, peb tua peb los ntau tiag. Zaj npua, ua yam zaj npua los tsis yog thiab, lam hu li xwb os. Muaj ib rab pw cov vas tim lub cooj tim lub nkuaj tim thiab. Ntsis lub taub hau, taub hau mas zoo li no na. Nej leej twg paub mas nej ho qhia peb na, rab no peb tsis paub hu thiab na, paub yog dab tsi na. Peb mus saib lwm qhov na. Peb saib npua teb lauj. Npua teb nyob hauv no na, yog no npua teb lauj, nej sib mus raws raws npua teb ces yog cov ko na, npua teb. Hais txog npua lawm mas peb tsis ntshai tsawg na yog, seej xwb ne yog. Ko mas yog npua na, cov npua na, npua teb, cov npua nyob no na. Npua coob coob na, npua teb no, cov no yog npua teb na. Coj nej saib npua li ko, peb nas kos no na, nas kos. Nas kos nyob hauv no tab sis mas ntsia thaij tsis lo li na, thaij tsis pom na. Thaij tsis pom tau na. Ua tsaug na, coj nej saib tsaug no. Tsaug nyob no. Rab tsaug nyob hauv no na. Tsaug, tsaug lub taub hau nyob no lawm. Rab tsaug no na. Saib koob tsaug, koob tsaug mas no na. Tsaug, koob tsaug. Nws ua cov koob ntxhov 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 puag ta cuag li nws yuav xav fib tuaj tiag los cas lawm. Saib saib lawm. Cov no ntxhov them lawm. Tsaug no nws tias nws fib cov koob ko ob peb teg tas lawm nws tag nrho cov muaj sia tiag. Ua koj tsa ntsees ni. Tsis pom ces tsis pom. Ces koj tsa ze mas zeeg no. Tsaug los koob tsaug cov niag ko. Rab no yuav xav fib koob tuaj tiag lauj. Rab tsaug na. Tsaug na. Rab no rab tsaug, rab tsaug ko mas fib koob tuaj mas yus lo lub loj na. Coj nej saib li no, saib cuam na. Ceej cuam nyob no na, lawv sib hu ua ceej ceej ces cov no na. Ceej na. Cuam na, cov cuam na, cuam nyob saum no na. Cuam, cuam quaj zoo li no na. Cuam los quaj zoo li no na. Cuam quaj zoo li no. Tom no ceej, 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 peb Hmoob sib haum quav ceej quav ceej cov no na. Ceej na. Ceej, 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 con khỉ đây nha. Con này là con voọc nhá. Con này con voọc anh em ạ. Trên này là con voọc. Con voọc đây. Con voọc đây. Đây là con voọc này. Đấy, đây chính là con voọc nhá. Tus dab tsi ne yog? Tus cuam los dab tsi na? Tus no tus cuam pem, tus nram no. Tus no tus cuam na, tais taw no ntaiv heev na. Con này con voọc nha. Ceej os. Cuam, cuam yog voọc mas, thiab con voọc mas. Con vượn yog rab txuab xwb mas. Khỉ vượn yog txuab xwb na. Thiab con voọc yog rab cuam na, rab cuam lawv hais tias yus mus tua los lawv coj mus twj ntaiv tsis los na. Coj nej saib cov no, tshuav ib rab tsov nyob tom no na. Rab tsov nyob tom lub cooj lub nkuaj tom no. Thaij tsov. Tsov twg di? Ub, tsis mov nplej nplaum laum lees lauj, ntshe tsov nyob hauv no nag los ua twg lauj. Tsis pom lawm. Mam mus thaij dua nyob twg. Khiav mus nkaum tid, khiav mus nkaum tid os. Khiav mus nkaum tid lub qhov tid lawm tsis tawm tuaj lawm. Ib puas tias kuv twb yuav los thaij tau mas. Khiav nkaum lawm, reb txuab nyob puag saum no lauj. Nyob saum ru tsev lauj, reb txuab nyob saum ru tsev lauj. Reb no reb txuab nyob saum ru tsev lauj. Reb txuab saum ru tsev lauj, peb saib lauj. Txuab nyob saum ru tsev. Reb tsov ni paub khiav nkaum ua tid los lawv cas ko. Reb tsov ni mus nkaum tim qhov tid los thaij tsis los ne. Pw pem lub qhov tid los. Tus mus tsis tuaj thaij tsis los ne. Muaj ib npoj tshis coob coob nyob hauv no na, kwv tij na. Tshis mas coob them lawm. Tshis na.